Aji apni khan la majot te Isor laga kotha short pra rakhi dibole mon ase. Isaiah 49 verse 15 te ami yate puri kena sabo. Yate saise koile Isor laga morom aro ama laga morom compare kuri kena sabole ase. Ketia ami khan laga ama laga morom saise koile, ami khan bodmas hole bi, ami khan galti hoi thakile bi, ami khan mistake hoi thakile bi, aji pra apni moi la bacha nohoi koina gussa pra koi thakile bi, ama pra hodai din ami khan ke morom kore na, ami khan ke hodai din morom kore. Aro ketiaba kunba laga ama ke saise koile tu nijor laga bacha ke chari kena ja laga bi ase. Etu nimite etu Bible verse te koi kena ase ki ama pra nijor bacha ke chari kena jabo pare. Hole bi ama pra nijor bacha ke morom nakuribo pare. Hole bi moi la morom tu hodai din thakibo. Apni Isor ke pauri kena jaile bi, apni Isor ke pauri kena bia kam kuri thakile bi, apni dunia la icha te jaile bi, mutu sutu khaile bi, bia rasta te jaile bi, Isor laga morom tu apni logot te ase. Aro Isor pra koise, "I will never forget you, I will never leave you." Apni ke ketia bi nacharibo, apni ke ketia bi napauribo. Aro Jesus pra koa nisna, apni dunia manu khan pra chari kena jaile bi, ami pra tu apni ke nacharibo, apni ke ama baba nathaka laga bacha nisna narakhibo, hodai din apni logot te thakibo koi ase. Our duty is to remember him. Ami khan bi hodai tai la kotha mani kena, tai la rasta te jabo lage. Enia koise koile tai pra ketia bi nacharibo. Tai la morom ami khan majot te hodai thakibo koina etu short pra apni khan la majot te etu rakhi di ase. God bless you all. Thank you.